No hay pa man llega el mismo día del abrida del clase, pero el autoridad ya habla ya más temprano que debe anticipa el bien grande problema del tráfico ng pueblo, uno del mga conocido lugar na ciudad que bien afectado con este como el pueblo, ali parte na intersection del Tumaga Putik Road para Nagiwan. Mismo el jefe del Police Station 5 na Divisoria, Police Chief Inspector Arlan de Lumpines, si habla que necesita sila pide auxilio con el City Administrator para aumentar Blue Boys que el maneja con el tráfico. Especially aquí na Ateneo na Tumaga, Tabaha pa abajo. So aquí na intersection del Putik este para Tumaga, aquí kat el tan clock bottleneck del kwan del traffic, pero tiene man kita mga personnel tali, and then man contact lang kami kun nel city administrator para man augment lang kun naton el di la Blue Boys kay para ayuda kun naton man decongest el traffic. Mayoría del mga estudyante del colegio, el manjunto también liga ng pueblo del ciudad por causa aquí local mayoría del mga universidad también. Asigun kun de Lumpines, parte de esa preparación amo man deploy aumento mga pulis na mismo mga eskwela para bisya el mga estudyante, especialmente cercanos mga highways para evitar el mga aksidente. Siendo base na dila records, kada día el tiene aksidente na MCLL highway, causa también ng mga buracho driver y overspeeding. Apil lang kita kung el mga driver, extra caution lang sila. Pati si Tamaneha, maneha kalimbonamente. And then ang mga parents namin, si Asiato del Dila, mga bata na eskwela, debe as early as mga before 7, sali, mga 6:30, sali sila nakasa. Kay tan start kasi el tan clock el traffic aki, si man kuan kita del previous history, del previous year, mga alas 7 tan start ya. Si Takita también asigun causa del tráfico el ongoing construction del mga camino. Junio 13, el principal klase del mga estudyante del elementaria y secundaria. Y para hindi asigun atrasan la klase, debe alas 6 pa lang del aga, el principio ya sale na casa. Albert Luna, Dateline Zamboanga.